gha rrie gie ẹbọ ọkpa da yi. Erha mwa babe a na viọ ọba. Evba gha khian vbe ne agbọn, ẹbọ ọkpa rrọọ ne ọ gha Ulele efe ne ọ gha ru ẹvbo. Eni gha ye owẹ guọghọ, te ọ ye ruẹ. Evba gha khian. Okpẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa be evba. Ovbi mwẹ gun mwẹ guan. Ọ wẹẹ a ma rẹn emwi ne ọ sunu da ọmọ na ghe Osazẹ. Vbene ọ ya la khian ẹguẹ dọrre hẹ, ọ ma gie agbọn rẹn. I vbe họn sẹrriọ wẹẹ, izigha ẹgbo na, ọ ma gie emwa hẹ wẹẹ, emwiokọ hia ne ọ rre ẹvbo, ọ wọlẹ ehia viọ. Banbanna nian, ihwo ni viẹ iwẹn gba ghi ye okhuo na hia lele egbe, ke ne rre owa nọkhua. A miẹn wẹẹ, izigha ẹgbo na, wa mu igbadigbadi gha bun mwẹ ra dee. Ọ ma gie uwa mu, wa gbe ẹre ua. Wa fian ẹre ua. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ma gha ru vbene u khare. Ọ fu uwa egbe. Emwi ma dia va, a i yan. Ọ ye do wẹẹ, emwi ne ọ wegbe, a ya ru emwi, a na ye ẹgbẹda khin fi ogun na mẹ. Wẹ, ya ya wẹ Kristo nọ gbẹbi. Yayi. Awẹ. Aokhi. Ya vbe emwa na. Udiaba! Wa gberra evba. Ma mu na gberra evba, ọ mu yọ wẹ. Wa do gualọ mwa. La wa ne u tie ọzuọ ni iran tọ ọgbẹ mẹ. Tama na tie ọzuọ. Hey, hey. Wa mu. Wẹ na, u na mu ẹmwẹ yagha, iran si wa diguẹ vbe ẹvbo na. Ẹre, uwa danmwehọ mwẹ. U mu na rre wan, iwẹ rhie agbo a. I rhie ukpẹdẹ ẹnrẹn nuẹn, ukpẹdẹ ẹnrẹn, u ya khuọ vbuẹ, zẹ vbe ọha, u khuọ ẹgun mwẹ. Agbọn mwẹ a vbe iran vbe họn vbe ẹvbo na, vbene uwẹ ya mu ẹmwẹ yagha, ne ogun gbuẹ. U da họn nian, u ka fi obọ ye onisegue. I ka vbe ẹguọmwẹ emwi, emwi ne ọ sunu da Osazẹ. U ye uwẹ gbe ekhọe emwi. Gu mwẹ gẹdẹgẹdẹ ghe iyeke ruẹ, vbe I wa ghe ruẹ na. A na mu mudia na nọ degbe rre ẹkpo. A miẹn ọmwa na mu mudia na nọ degbe rre ẹkpo. Ọkua. Ẹkpo imẹ ọkpa ẹziọn na, I gha tama ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, uyinmwẹ Atosi ne ogbẹvbi ogha ẹre ne iran yin da mwẹ na. Ọmọ ọkpa ẹmwẹ na na emwi ne iran. Ọ da mwẹ ghe, ehe ba ehọẹn. Ne ẹmwẹ wa ta na. Imẹ tama uwẹ na, ehe ba ehọẹn, emwi ne ọ sunu da wẹ, uwẹ unu ko do họn wẹ, okhuo ne imẹ mu kue ni ghẹ a mu ẹn ya gha. Ọni rhie ma ni ọrhẹrhẹ na ne okpia wa ru mẹ na, ne wa gu ne wa ru mẹ ya vberriọ. Ivbi ẹre wa ye zẹ, mẹ tobọ imẹ rẹn ne iran ru ukpẹ. Mose. Mose. Arema. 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 I ma worry eke mwẹ. Vbe a ye, iwẹ ni do kpokpo mwẹ. Ese ne mẹ vbe dede, wẹ sẹ kakabọ. Eni mwẹ ọre Mose, a tie eni ruẹ. Wa tie eni ruẹ. Ọ ye vbe ku eni ruẹ, ẹgbe, ẹkpa. Eni mwẹ ọre Ezekiel. Izogie ọrọre eni mwẹ. Vbene uwẹ wa tae na, ọnii wa uyinmwẹ Atosi, uyinmwẹ dan ne iran wa yin da egbe wẹ. Iran ru gbe. Iye mwẹ rhie emwi mẹ, ọ wẹ ghẹ gha sẹ, emwi ni gha gie odọ owa ma mwẹ. Ọnii a khin. Ẹghẹ gha sẹ, I gha tama ruẹ. Eyozogie, Eyozogie mwẹ ghe ne ọmọ oriri. Eyozogie, Eyozogie mwẹ ghe ne ọmọ oriri. Ọkpọ vbe unu ne ẹkpọ vba owe khin o, Eyozogie. Oduma, ẹ uwẹ khin, Eyozogie. U gha tọlọ wẹn, agbọnmwẹ rinmwian miẹn khuẹnniẹn. U gha khian vbe odẹ, ẹyẹn gha lẹ ọkpẹ, ẹyẹn gha lẹ. Olẹti, ẹ uwẹ khin o, Eyozogie. Ọmọ ẹtin ne ọ mwẹ ẹwaẹn, ẹ uwẹ khin, Eyozogie. Aro ne agbọn ya ghe wẹ, ẹghẹ ya ro ne imẹ ya ghe wẹ. Ekhọe kpagiawe, te I gha wẹ ne uwa wẹ ma ivbi agbọn. Agbọn ghi kpakpa rinmwian gha ghe ekhọe, Eyozogie. Eke ne a na miẹn ọmwa esi, mẹ na miẹn wẹ, Eyozogie. Ah. Okay. Eh, wẹ? Eh, ano? Wẹ ya iziga gele gele rre evba? Iziga wa rre evba. Vbene wa gu wa guan na, iran wa rre evba, iran wa ku, iran wa gbọn kẹkẹ. Gha khian. Mudia nẹ, a i khian vberriọ. Ya ka ha ne Enogie nẹ. Uwẹ ne ọ sunu vbe ẹdẹ ni, ma nọ dẹ gbe isunu. Ya khama. Ya khama. Ogbe, wọ khin. Ogie mwa tọ kpẹre. Iyẹn ne ọ sobọ wẹ a rẹn eke ne Iziga ye. Ọ wẹ ne gu mẹ rre mudia mwa na. Ọ wẹ na rre mwa. Vbene I ghe wẹ na, ẹgiẹgiẹ wa fi iyoko hia ni sẹ ekpe ni ye ne I ya lele egbe khian. Ya mu ẹmwẹ ne Enogie. Ke irẹn kẹ mwẹ ne unu wa kpa da die mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Ma ru vbene u ka re, kẹ mu. Agberrangbere. Obọ a vba wẹ. Mẹ vbe họn ne uwẹ gbe kan. Wa be evba o, wa kọ. Wẹ, wẹ ọ ma gie egbe ọkhi mẹ vbe ẹvbo na. U na lomi yo lomi rre. Ghẹ, I khian ye ugo winna evba o, a i ke miẹn wẹ eniwanrẹn zẹ mwẹ, a ru kan dagbọn mwẹ. Vbe a tie evba? Agbọnnugbe unu uwa. A ma te rhiẹn ma wa. Ọ tae. Vbe ọ wa tie irẹn? Ọ wẹ Ezogie. Ezogie. Ẹ i biẹ ẹvbo rẹ ye. Okhian ọkpa nọ. Ogie mwa tọ kpẹre, eni miẹn mi. Ei. Wa ya khui ẹre ye ẹwẹdọ. Ẹgiẹgiẹ rẹ. Hẹn. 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 U gha tọ kpọnmwẹ. Wa ghi a rhie ọnii. A na do miẹn wẹẹ ọmọ gu igho ovbi enogie, ma miẹn ghi ma de ye te. Ọ vbe rhie ma wẹẹ, asẹ ne a na kpe ima kue rre ẹgbẹe na rre, na bu abe gbe. Ọ hẹn ni gha han. Vbene ọ ye na, ẹmwata, ẹ i mwẹ. Levba sẹ evba, ukhu ne iran miẹn vbe obọ ẹre, ukhu ọghe enikaro, ẹ i mwẹ. Ọ do rhie ma wẹẹ, iran, ẹmwata ne ọ ma iran ke wu. Ẹmwata uwa ta. Vbene ọ ghi ye na ogieva, te a gha gualọ emwi ne a gha ru, ne a do miẹn wẹẹ ẹmwẹ na, ọ gba enu emwa ya rre igue na. Ọ ma, irẹn emwi ne I gha ru, mẹ khian kue nọ ni sunu wa. Asọn na, ọ miẹn agbọn sẹ. Ọ tọ kpọ. Iyemose, ọmọ wo, orinmwẹ wo? Ẹ? Na mẹ, mẹ ma he miẹn Imose, imẹ te wẹ ne imẹ ru emwi ne imẹ ru fo nẹ, ne imẹ vbe do nọ wẹ de uwẹ miẹn ọẹn. U ma miẹn Imose, u ma miẹn Imose, a ma miẹn Imose, a ma miẹn Isigha, a ma eke ni a la. Ao, ọ ma, wẹ ma bẹghe nẹ, ọ ma rhie ma, ọ ma bẹghe evba wẹ wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ sunu. Ẹ? U ma miẹn Imose vbe Isigha gba ye, mẹ ma rẹn, u khian khama mwẹ uwẹ ru ma ni. Ẹ? Ẹ o na mẹ. Gualọ ọmọ mẹ. Ide o. Uwẹ i khian imẹ na ghẹ Imose ghẹ Isigha ẹ ọ lele hin owa na. Uwẹ nẹ mẹ, uwẹ nọ, u nọ mwẹ, ẹ? Gualọ emwẹ mẹ. Ẹ o, rhie Imose, rhie Imose rre evba, vbe a yan ivbobọ vbe khian na rẹ na. Eke ne ẹi ra vbe rhirhi a ye, ẹi ẹre rhie a ra, ọghọghọ, oghe ne iran mu ba ẹre, ọ ma miẹn, ọ ma ọkpa rẹn eva vbọ. Erha mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ, wẹ enogie ma ọkpa rẹn eva vbe oghe ne iran mu ba ẹre. Ohẹn, ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ọ ma, ma emwi ne ọ ye vbe ehọ mwẹ. Agbọn ẹre rẹn wẹ enikaro ọ gie ra rrie ẹrinmwi. Igho na ta do ague ma gbẹn na kaka wẹ mẹ ghi mama rẹn ghẹ wu nọ, erha wu ghe enikaro ọ gbe. Ọ kha mwẹ gha rre evba. Ne ọ ma gie ọwẹ gbe nọ mẹ nọ. I tama wẹ sẹ rhunmwuda wẹ ẹdẹ ọkpa, oro na gha we, ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ na gha ladian. Imose, ana Imose, wa ho, do ma wẹ Isigha gba mwẹ. Ẹ i Isigha, ẹ i Isigha, ovbi enogie nọ. Enogie. Ovbi enogie nọ, ẹ i Izogie. Enogie nọ khin vbọ? Oghọ gbe. Ẹhẹn. U ma wẹ gha nọ, u wa sumọ nọ ya rhie lẹ hin uwẹ wẹdọ rre. Ẹyọ sumọ ya rhie ladian vbe wẹdọ. Wẹ ya rhie ladian vbe wẹdọ. Wẹ, wẹ rhie hin wẹdọ rre. Ẹgiẹgiẹ miẹn uhunmwu. Hey! Dọe! Ọmwa rhọkpa ẹwu mwa. Iwẹ ọmwa rhọkpa ẹwu mwa. Iye mwẹ khama mwẹ sẹ vberriọ. Ọ te emwi iran ma mwẹ ọ ke wu. Ọ na rhie asa, ọghe enikaro mẹ, ọ vbe ẹdẹ gha rrie ẹdẹ. Asa enikaro na, ọ werriegbe rhie emwi iran tie owa. I gha rre evba, wẹ, u na gie iyuku ne iran ya gbe ugbẹn ua, ne iran gbe Osazẹ ua, ẹ i gbe na mu Imose ya gha, ovbi uwẹ, ne u de vbe ekhẹ emwi da wẹ ruẹ, ọ ma gu ẹre gbinna ne ovbuẹ. Wẹ, I gha rre evba. Ẹ na, u khian ye dagbe ya sẹ oku ne u ye ẹvbo na. Dọe! Ọ khin, ma biẹ ọ yi. Mẹ i ye rre tota, I ru ẹkpẹkọ enikaro, wẹ i do a bọ hiẹn. Ọ khin, wẹ ne imẹ dọe. U rre na ọ rrie emwi ye emwi mẹ. Ah! Ma tama uwa. Ma tama uwa. Ma tama uwa. Ẹdẹ ọba gbe, ẹdẹ Osa gbe, ẹdẹ ọgbọ gbe vbe ẹguae. Adọmọ, Evba, u gha ru, U ya ta ne ivbi ẹvbo. Otọ na miẹn iran afa. Eo! Ogie mwa wẹ ẹse. Ogie mwa wẹ ẹse. Hey! Ogie mwa wẹ ẹse. Ogie mwa tọ kpẹre. Ah! Emwi ne ọ rhirhi khẹ iran, wẹ ne iran ye otọ ni ya ru. Lase a yan. Uwẹ yan. Nika wẹ ẹse. Ah! Obọ mwẹ ne Imose. Orhiọn mwẹ. Ẹwẹ mwẹ wẹ gbe. I gha rre evba. I gha rre evba. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹn, I na wẹ vbe owẹ, kakabọ wẹ vbe owẹ sa yọ. Ne I na rhie ye owa, zẹ vbe okhuo ne ọ gu mwẹ khian ọmọ, ne ima gba khian ọmọ, ne ọ gu mwẹ dọlọ ikpẹko na yan. I gha wẹ ne a te kpe ima khu wẹ fo ẹvbo na rre. Na vbe ne ọ ya gu ẹvbo oha. Ogie mwa, mẹ ogie ne, ne ka ogie gie ima. Ne ọ do dọlọ ima agbọn yi, ne ọ do dọlọ wẹ ima ye ẹwẹ khin. Wẹ ma gbe ogie mwa, ogie mwa tọ kpẹre. Adọlọ. Ma kpẹ kpẹre, unu yẹ wẹ na miẹn ogie. Ogie mwa. Ma ka kama. Ma ka kama wa. Vbene wa hẹ wọ ni. Ogie mwa tọ kpẹre. Sẹ wẹ ni ka, ni ka bo ni. Asagbọn rhiọbọ o, otọ owa nọkhua na ke rhie rre. Uhunmwu ne ọ gha rrie gie ẹbọ kpada yi.